komið sæl og glesu kæru naut. Þið eru síðust af fjárða merkjunum núna í þessum lestrum. Þetta eru spilinn sem ég notið þetta sinn til að lesa fyrir ykkur og þetta verið bara svona frjálst flæði. Við sjáum bara til hvað spilinn koma með til okkar. Já, ég kæru naut. Þá eru spilin ykkar komin á borðið. Ég verða að segja að þetta er svolítið sérstök uppröðun. Og spilin ykkar mynda svolítið sérstök munstur. Sérstöklega þessi þrjú hérna saman. <laughs> Pínlítið eins og þrjú auðu í röð. Um, taktu eftir smáakriðunum er fyrst að spilja ykkar verður vissum að þú skiljir það sem er verið að segja við þig allt sem er að koma til þín varðandi samskipti og tjáningu ekki fyll í eðnar eða lesamili línana það er þess að það er verið að segja þér að í þetta sinn taka hlutum bókstaflega lesa vel um, þar sem þú þart að lesa og Taka bara eftir því sem að þú myndir missa af eða þú myndir bara fara yfir eitthvað í fljóthetum, það er að segja, vera þetta alltaf um, eftirtegtar samur eða, já, eftirtegtar samt, gerða nátt, þegar þú ert í samskiptum við aðra, hvað er verið að segja? Ehm um, Er manneskjana að meina þetta sem hún er að segja? Hversu hún er að segja þetta svona? Og bara það að þú takir eftir öllum smáörðum og ég tala um ekki um sko að skipta í máli hvort að segja já eða nei og þetta litla orð ekki getur breytt setningunni og snú einu upp í andkvarfi sína Þannig að, ok, það verður glöggur, verður glöggt hverja nöytt á næstunni. Svo er svolítið sem að tengist þessu líka sem kemur núna eftir og það er bæði hálfstöðin og ennustöðin. Ennustöðin er talin vera svo stöð sem við notum til að skinnja með og þá skinnja sérstaklega kannski um, tíðinni annar á orkusviða. Um, meðlar og sjáendur hafa þessa stöð mjög virka og þessi stöð gerir okkur kleift að tengjast öðrum hvað segja, öðrum heimum öðrum orkusviðum að tengjast því sem er fyrir handan það er að segja gefa okkur samband við látna ástvinni engla hvað sem við kallum þá þannig að þriðja augað eða ennistöðin er mjög mikilvæg hér og tengist við hálstöðina þannig að kæra nöyt ég tekast við þannig að það sé eitthvað sem þú ert að skinja sem þú þart að tjáðigum því, því að hálstöðin er all, uh, með tjáninguna þú þart að segja einhvern veginn frá skinnjunum þínum eða reynlega að taka betur eftir þeim sjálft kæra nöyt og eins og var hérna á þann að taka eftir smáatrið taka nákvæmlega eftir því sem við verðum að segja í skinnjunum þínum hvors sem að það er í gegnum innri í heyrðin eða, eða innri í sín eða bara eða, svona skinnjun almennt Takktu vel eftir því sem er að koma til þín, notaðu hálstöðina til að tjáða. Um, þetta getur hennlega að liti út eins og þú sért að miðla. Og svo færðu spilið hérna Love Abounds sem þýður bara ástinn uh, kviknar eða ástinn fæðist. Þannig að það er eitthvað kærleiksrikt, eitthvað... Uh, sem tengist í ákvæm og góðum tilfinningum líka við þessar tjáningu. Við tökum þetta sem svona eina heilt. Þetta er ötti vill einhver kærleik sík samskipti sem þú þart að hafa eða átt eftir að hafa við aðra og þú notar skinnjunina þína, þar að segja, þriðjáðið að í þessum samskiptum og geti verið að, að, að reynlega hafa bara samskipti við verur á öðrum výtum eða við látna ástfynni, eins og ég sagði það áðan. Um, það geti verið upplifun sem er framöndan hjá þig hver á naut. Þetta um, er bara eins og miðilsfundur sem þú ert að fara á. Nú eða einhver er að lesa fyrir þig í spil um, og ef það svo er þá þarfst að taka eftir því sem við erum að segja uh, spilinu sem kemur á eftir er heila bara áframhald af þessu og staðfesting uh, og það er það að þú ert að fá skilaboð hér frá englum englar það er svo misjant hvernig við tólkum og skinnjum það sem við kallum engla sem er sjá á hvernig form, aðri skinnja, orgu svo eru einlega í mannsmynd þeir eru líka til þannig að þú ert að fá hérna eitthvað gott og fallegt frá verum úr öðrum vítum og öðrum orkusviðum og, og það er bara að opna og taka móti sem að gildir hér stendur sko glitrandi engla vangir umvefja mig með kærleika ég, ég bara mér finnst þetta bara dásalegt og ef þetta er eitthvað sem þú ert að fara að upplýfa eða ert að fara að uh, tjája vel til annara þá er þetta bara storkoslu upplýfin þá er þetta bara þá er þetta bara Um, ég ætla að leifa þér svolítið kæra nöynt að tólka þetta sjálft, þar að segja hvaða er nákvæmlega í þessu sem ég er búinn að telja hérna upp, sem að á eftir að poppa upp hjá þér, þú skilur þessi spil kannski allt öðruvísi heldur en það sem ég er búinn að segja. Um, Og það getur verið að kvíkna á einhverjum perum hjá þér varðandi þetta, þó ég sé ekki búin að nefna það. Takktu marka því, endilega hreitt. Takktu marka á hugbóðum þínum líka. Því að englarnir uh, eiga það til að koma, með, koma hugbóðum af hjá þér, hugbóðum og hugmyndum. Þetta er skemmtilegt. Svo færðu hérna tungspilinn tvö. Það er ekkert ennþá grifft í stein. Mutable moon, þess að breytilegur mánu held ég að þetta sé kallað eða eitthvað slíkt. Um, það þýðir bara það að, að það sem nú ert að fara að taka stáfið, sem geti tengstinn á þetta sem ég var að tala um hérna á þann, geti líka tengstinn, hverju sem þú ert með í huga, eitthvað svöld að hugsa um. Það er ekki búið að taka neina ákverðin ennþá og hlutinir eru ennþá uh, á mótunar stíi, getur við sagt. Þannig að hérna verður bara viðbúinn því að útkoman geti orðið einhvern veginn örfísi heldur að þú bjóst við. Og svo fer því hérna svona sjálfstyrkingar skilaboð að þú sért nógu góður eða góð eða gott, kæra nöytt. Þú ert nógu gott. Þú hefur það sem þú þart og þú þurft ekki að vera með evarsendurum sjálfa þig því að um, þú ert bara fullkomin eins og þú ert og það, hérna erum við að tala um fulltónlí meiðu sem ég veit ekki hvernar er nákvæmlega en því ég geti flettið upp ef þið vilji tengja þetta fyrir einhverja ákveðna tímasætningu annars er meiðan þannig að hún orka hennar snýr mikið til að heilbreyði þróska og vexti og ummanun uh, kannski ættu búin að vera í mikill í sjálfsvinnu að hugsa vel um sjálfti, kæra naut og þetta er staðfesting fyrir þig á því að það sem þú búin að vera að gera sé ymmi það sem þú þurftir og nú ertu bara komin á þann stað að þú þarfst ekki að ágjöra þessu lengur og þetta getur tengst inn á þessa tjáningu eða þessa miðlun með smáætri ánum sem ég var að tala um hérna á þann en lútinir er ekki ennþá greiftir í stein það er ekki búið að negla neitt niður ok þá er það englega að spila eitt hverja nöitt ok Um, að þú vart með einhvers konar óþólega omnæmi þá er það að tala um hérna að huga mataræðinu hugaða mataræðinu og líðið mun, mun breytist til hins betra en leiða mataræði breytist til hins betra ok, það var eitthvað merki hérna áðan í heldari stengjati hún fekk skilabóðum að hugaða líkamónum hvað var það reyfingu og þú færði hérna varðandi mataræði svona svipið skilaboð Þetta um, er villert að fara að fá skilaboð frá einhverjum skrítum stöðum varðandi mataræði þitt sem nú hafið þið kannski ekki alveg áttu vona Englarnir er þetta villert að gefa eitthvað úr áð Það um, er villert að fara að fara Allavega, svo getur þetta verið alveg út hengt því sem ég hef búin að vera að segja hérna heldur bara svona auka, auka skilabotíðin að prófa að breyta einhverjið í matarænin til að sjá hvort það þýr líði betur, hvort það verður meiri vel í þann. Prófa bara eitthvað smátt til að byrja með einhverja litla breytingu. Um, Markir eru með óþól, slæmt óþól fyrir mjölkuðurum til dæmis þeir eru mjölkur sykri og finna mikla breytingu til batnar þegar það er tekið út eða þegar þeir fara að taka uh, þessar mjölkur sykurs uh, mótvægistöflur sem að bríta mjölkur sykurinn niður í líkamannu þegar að hann er hættur að geta það sjálfur um, Ég fæði kaffi fyrir einhvern hérna, einhvern sem þúlir ekki vel kaffi. Bæði hvað var þar sko, svefn og maga og meldingu. Um, þú finnur út úr þessu kæra nöyt, það prófaði þig áfram, prófaði að fara eftir ráðleggingun, ef einhverjir hafa ráðljóftir eitthvað, bara lítið, lítið einu í einu og eittskrifi í einu og engar öfgar, ekki fara að taka út bara allt og maturæðinu í einu og fara að borða bara seleri eða drega bara vatn eða engar öfgar, kæra naut, og áttastundum til <laughs> að dætti öfgar, þess vegna er ég með smá varna á þessu, En annars, kæra nátt, er þetta bara svolítið um, stuttulega gott í dag. Og hugsaðum þessi orð hérna að ég er gott í nátt. Þú ert frabar, fullkominn eins og þú ert. Þú ert að geta gera neitt til að um, þú verði betri allavega ekki í augum annara. Þannig að verður bara ánagt með þig nautilegt, góða gangið vel með þetta allt saman ljósa og kjall ykkur